Baba, bu valiz ne? Dönüyorum ben kızım. Akçabat'a işimin başına. Ben de geliyorum seninle. Ne dedin sen? Senin bana güvenin yok. Benim de okula gönlüm yok artık. Hayır efendim, hiçbir yere gelmiyorsun. Burada kalıp okulunu bitireceksin. Yine girerim sınava. Hem belki sana yakın bir yeri kazanırım, hem seni görürüm hem okurum. Sen mutsuzken ben mutlu olamam. Olmaz dedim zaten. Ne olmaz dedin. İşte annemle babam tamam dediler, tanışacaklar, istemeye gelecekler dedi. Ben dedim yok, o iş baştan olmaz. Kızım. Sen seviyor musun bu çocuğu? Anlaşıldı. İyi. Peki. Gelsinler bakalım. Gelsinler bir konuşalım. Ama önce o üniversitedeki yaptıkları terbiyesizlikler için özür dileyecekler. Kafa gitti benim. Duyduklarımla duymak istediklerim karıştı birbirine. Ciddi misin sen? Sonra? Sonra ne işte sonra usulü erken nasılsa ona göre gelip istesinler. Ama okulu bırakmak yok, tamam mı? Okul bitecek. Bitecek tabii. Ben anneme söz verdim bitireceğim diye. Ha. Hı. Ya. Güzel kız. Şen.